tabuk chung kwbangma jaga nogo chini tiprajwk bwrwino boni dofa eba boni bosongbai kajak tongmarok phiaba je kajaknai bwrwi tei bini nokni family member jotoko kaham khe saimano boni dofa bai kajak chini baksaya joto tiprasa chela bwrwi abono chajakya joli jago hwnwi saimaya noroklai joda joli jak atirok nukhi tei abo simiya je Sijak Nukjak phatar haste tongwi pori tongnai tiprajwk bwrwi borok tebo kaham hamya saimanma olafano se boni bosongbai kajak thama nugo phiaba abo joto borokno samani ya baksa borokno sajakmase kaham hinkai kahamno buji tongo abo kahai boni bosongbai kajakmani tomung chamung raitono chajakya ongoi khoroksa tiprajwk Asmira debbarma social media phai sakba thangsawi khanarika hinkai video no paithak jora kaham ke nainadi botamo hanai bini bekhani kokthai kok sawi khanarika phatara porna thangkino da kubuni bosongni borokno mokolthai maximum eba je nukmani tabuni tiprajwkno jotoya baksata manikai baksa borok tripurani phatara porna hanile thango phiaba aro thangi boni ja dopa baimang tongthokte loki baksa toma nukjago abule kisa atino je tabuni jora nukmani tabukni dino phatara porna thanai rokno nugo kubuni bosongni borok bai nukong khamani amo kuno rules rok datong abo to bujina mankana boni jatbe kajakmani kuno niyam rules swnam.jak datong aabagui de asuk boni jatno chajaklai eba kajaklai hinmani ko nang porna thangke kahamke porwi phadi nini buma bufa dofa hodani bagai wansugui tebo kahamke tongai phunukna se tei saka chini tiprasa bosongwa bo chini tiprasa chela rokni population asuk kisaya bula nang kubuni bosongni borokno mokol thanyani aw abobo kok thikno porna thangke kahamke pori phadi boni jatbai tongthok tongai kajana bagai da thanglai aboda srenglaima kalake sido aro ikotai kaisa nangma kok saka chini bosongobo tiprasa chelarok asuk komya kwbangno haipano tamu khainai sache hamliya jeng chelarokni dukho a phatar porinai bwri rok jengno ke chajakya pahari hinui abo jeng chelakai aabagui single ongtongo abo kebo bujiglak o bukhano akodo aboti ani kok bad khadi hanyo se sawo just for fun next point khanari kahamke tabuk kok hinkai nung nini family ni bagai to no.wansugui nini tiprasa bosongna hamjama kore kha nangma kore ni bagai no tini nung my life my choice hinai nini mosongti nung khalayu tei tiprasa bosongno siklogo aw nugui mano baksa borok aboti kaham hamya sajaki ani life ani icha hani samarok hinkai aroti kuno sanache korikya aabagui baksa borok o kokno bukhawo chobui deranai derai tongo tabuni jora ongkha kisa jora nasigui je pachingo wati kalayo ayengo sati changna nango wansukna di norokbo a kokno tangi hinkai joto jagao ani life ani icha ani mosongti angkhanai a kokno simi karui bukhawo chobui tongkai ongya jorabai baksa jotona kisa milui khapi tongna nango jeng tiprasa rok India ni constitution no compare ta khaladi boi athokir khangma jorao jengke kahamke basa se mankraya ko mane boni dofa bai compare ta khadi chini dofa onek kologjak tabubo akokno samani haipana bokai India ni constitution bai compare kai saka last pachingo bukhuk Asmira debbarma bo jotono kok kacharka kahamke khanai nadi tini chini hoda dofani bagai nung ang wansugui hinke tesabo wansuk sinai kisa wansukna rungba sidi phatara porna thangke kahamke porwi buma bufani mungno sakati sawi dofa hodani mungno bo tisari aro kubuni bosongbai nukong khanani no ta wansugui sakni bosongni borobai kajagi dofano sakati sadi amono chini jotoni bagai kaham ongnai tiprajwk wansukna korong rok wansukna di ani wansukma rokno ang saka ang wanawo te kiriwo chini dofano komori namu chungya tebo kuchokte sakao ke nukna muchungo abuni bagai tiniti jora okok ma saka nung tomung nini sago tiprasa blood eba thui tongke okokno kisa wansukna di te bunyobo sawina di asuna kok hambai hinke norok bukhuk Asmira debbarma ni kokno khanaino mankhana kaham hamya bini kokthai kokno chajake video no share kari tangi hinkai abo kobono jeng tabuk nugunya tongo chini baksa tiprajwk rok kaham hamya saimanma olafano boni jatbe kajak thamarok olo nung borokno phorungna thangke nungse hamya hinjangnai akokno wansugui no tini social media khoroksa bwri ongoi phano jotono kaham hamya kok kacharka hinkai norokle bini kokthai kokno bahai ongjaka saimaya haipon angle bini joto kok nangmani no ongjago te Facebook o kwbangma borok bono support khayo bini akokno jodi norok bo bini kokno chajak tongke bukhuk Asmira debbarma ni bagai video no share kari di bini kokthai kok jotono khanai manthung video no last jora naiman bagai belaki hambai।